Y Seintiau wedi ennill 5 o'i 6 gêm diwetha nhw. Pen-y-bont di ennill 2 o'i 4 gêm diwetha nhw. Drobl. Mae wedi gyd na'r dderchog! Os o honna di bod yn un o goliau gorau'r tymor, fe wyliodd Ben Clark y bêl bob modfedd o'r ffordd, a bobl bach gafodd afel arni. Llac braidd yma. Y meddiant yn cael I golli, a mae McManus yn mynd, a mae'r golwr di dod. A da chi'n mynd gwneud hynny yn erbyn y dyn yma. Bobl bach mae hwn yn sgorio fel peiriant I 15fed gôl yn yr uwch gyngrair y tymor yma. A bel gan Brobel. Maen nhw wedi cael dal yn sgwad, da ni wedi sôn am hyn yn barod. McManus gret o rediad, Mae wedi agor yr ongl i'r bas. Rwan, mae'n rhaid i ofyn y cwestiwn, be mae Ashley wneud? Mae wedi cael ei ddal allan I beidio mynd mewn ras efo'r dyn yma. Mae o'r un gyflym. Be nath o, oedi ddisgwyl I Ashley Morris, just trio cyflymu rediad, wedyn newid tempo eto. A'r cyflymdra jyst fynd o gwmpas y golwr a'r pwer wedyn. Mae Waits wedi cael tu ôl yr amddiffyn, ac fe nath Paul Harris yn ddigon. Mor hawdd, ond pam ar y blaenwr ddim codi'r bêl dros y golwr. Gwych o bas dros Ben Aslos, rwan ta, un efo'n un. Yli'r bounce, mae'n berffaith o bounce a mae'n sinio'r bêl. Does am fynd mwy anu fynd a sinio'r bêl, cofia. Mae Williams yn mynd ar draws y gol. O, bobl bach. Ie, mae Benno yn y gwair. Brobl yn gwybod y gallai fod I sgorio am y 5 tro y tymor yma. Gwaith ardderchog gan Williams. Mae hwnna'n wad, dydi. Mae'n dweud, a dim Manchester Blat, mae'n dweud y cyllall y ffordd iddo fo, dwi'n meddwl. Clatton yn chwilio am Waits. Waits, o, diad thi o bob yn rhy glyfer. Nath o'n gampus, ac mae Wood di manteisio. Ac oedd honna yn gôl ardderchog. A mae Nathan Wood wedi dod ar ymwelwyr yn gyfartal efo'i 3ydd gôl o'r tymor yn yr uwch gyngrair. Y Seintiau 1, Pen-y-bont 1. Dwi'n di bod trwy tymor yn hapus o amddiffyn y Seintiau Newydd. Maen nhw'n reit sigledig pan mae'n bwysau arnyn nhw. Edrych a gwych diwad gan Wood yma na. Un cyffyrddiad bach, just dros troed Astols, a wedyn just y pwer tu ôl i'r ergyd. Neu siŵr, dwi'n wedi codi hi dros y golwr, ond neu siŵr bod y dan y bar. O, mae Marriott wedi gadael I mae'n cael ei ffigio. Mae'r postyn o'n i'n mynd I ddeud yn arbed Pen-y-bont, a mae Williams yn manteisio ar y bêl lac. Oedd hi'n gic gampus, o'ch chi'n gallu clywed sŵn y postyn, ond doedd neb di hangfa I fod. O'n i wedi sylwi bod Pen-y-bont yn just mynd, dim mynd I gysgu, ond oedden nhw'n meddwl, un yr un, da ni'n oce wan. Ond a dal 6-7 munud fynd cyn yr egwyl. Ond faint o chwaraewyr y Seintiau Newydd sy'n dilyn y bêl I fewn? 2, 3, neb o Pen-y-bont. Ond mae bêl wedi cael ei rhoi fewn I gefn yr hwy gan Snake. Mae o di ennill gymaint yn yr awyr, ond yn fanna, foedd gynta ac yn anelu am y gôl. Yli, i'r postyn gynta, gret o bêl gan Ken I ddechrau fo. A just y cyffyrddiad llia, wedyn mae'r chwaraewyr yn rhedeg oddi wrth y bêl, ond Sned mwy penderfynol efo'r agwen na, fibio hwnna neb arall. Marriott yn derbyn ac yn rhoi. O, peniad campus. McManus eto. Oedd na gyflymder ar y croesiad ac fe symudodd McManus mor sydyn. Mae'n lefel gwahanol yn yr hediad yna. Ti'n gwybod, ti'n sôn am chwaraewr, sa'ch ti'n gweld hyn ar y lefel ycha, sa'ch ti'n mynd, mae hynna'n gampus. Ond mae hyn ar y lefel yma, mae'n symud 3-4 llad cyn I neb arall wneud.
Anthony, I can imagine there's a big sense of relief after that game because Pen-y-bont didn't make life easy for you tonight. No, listen, credit to them, they never do. We've been 0-0 in the last 3 games up until half-time, but there were plenty of goals in it tonight. I always felt we had the quality to be able to score more. I thought we should have finished off both halves better from an attacking point of view, and that could have made the game easier for us, but I'm sure it was an entertaining game if you're watching it as a neutral. We've got 4 out today, and that hurts us because of the size of our squad, and we're not full-time. So, but, you know, we put them up against it every time we play them. We did it again today, and I thought we were outstanding as well as, and I thought they played really well today. That was a really good TNS performance, to be fair. So, for us to have lost narrowly and probably, you could argue, deserved to nick a point at the end is a good performance.